Asik. Beli kimpul di Pondok Kopi. Mari kita ngumpul sembari ngopi. Iya. Pokoknya siang ini kita ngebahas ini dah, namanya rezeki. Pokoknya kalau belum rezeki mah, bila kata kita puter-puter kemana juga kagak bakalan nyampe. Ya tuh, coba itu kita momen lagi kita akal-akalin aja, kita akal-akalin aja kesono kemari, kesono kemari, kalau belum rezeki mah kagak bakalan dapet dah. Tuh, ibarat kita mancing dah tuh, ikan ditaruhin lah berton-ton lah, kalau kagak nyangkut juga di kail mah kagak. Tuh, itulah rezeki. Udah kata banyak tuh ikan di empang sampai seton lah, kalau bukan rezeki mah kagak bakal nyangkut di kail. Ujuk-ujuk orang bawa joran dari bambu, bang narok lah langsung narik. Nah tuh, itu namanya rezeki. Pokoknya mah rezeki mah semua ada yang ngatur, tinggal kita usaha, ikhtiar, hasilnya mah udah ada yang ngatur. Tur tur tuh, coba itu juga kita dalam berusaha di EB Pro atau dimanapun aplikasi yang lain, kita mah tugas kita mengupload, ikutin aturan interaksi, dan tuh lama-lama juga melambung. Iya, ada yang nonton, ada komen-komen pendatang baru tuh. Yang penting kita rajin dah, namanya masuk ke status orang, nah itu namanya usaha lah. Masalah monet mah urusan bameta ilo, kita kagak dilirik. Yang penting mah markipul, mari kita kumpul. Iya, bersama Bang Joy yang selalu tersenyum untuk semua orang. Iya, pokoknya Bang Joy mah kontennya celotehan Betawi ya, emang tukang bercanda mulu. Semua yang ada di video-video Bang Joy atau di reel Bang Joy itu cuman konten ya, ingat, cuman konten, bukan kejadian untuk Bang Joy. Tetap asik bersama Bang Joy yang selalu tersenyum untuk semua orang. Wah, wah.